Mose lekhabu nina, Exodus kiti potdoh bu bung 36. Bezalel le Oholiab toh chule muntheng tundohna dinga Pakaiyin alungsunga thilbol theina le chihna chujongle akibol ding dol hetna apeh pasala kaiyin Pakai thupeh chengse dungjui bangbanga chu atoh diu ahi ati. Israel mipin thilto thalhengsetna ahin choi u. Chuin Mosen jong Bezalel le Oholiab toh chule Pakaiyin alungsunga thilbol theina apeh, thilbol thei cheh pasala kai le anatong dinga alungthim sunga kitilkhouna nei chan chu abonchan akoudoh uvin. Chutichun amaho jong chun Mose angsunga konin muntheng tundohna dinga anatoh ding tia Israel chaten achamcham uva ahin todohsau thilto chengse chu akilah uvin ahi. Hiche nung jong chun Israel miten ajingkah sing ajingkah seh le Mose henga achamcham uvin thilto ding ahin choi choi jeng uvin. Hijeh chun thilbol theina neiya munthenga dinga natonga pang pasal ho chu natoh ijakai tonga pang ahiuvin. Amit akip cheh chun anatoh ban uva konin Mose henga ahung uvin chule Mose henga chun asei tauve. Mipi hin Pakaiyin keiho toh dia eithupeh chengseu kabol man sang uva tamjo ahin choi tauve, tin asei tauve. Chuphatnin Mosen jong thu apen ama thupeh chu ngahmun thongsoh helin akisamphong le tan. Munthenga ding thilto din pasal hihen lang numei hijongle thil imacha tobe da tahen, tin akiphong tai. Hiche phat chun mipin athilto chu anga tauve. Ijeh inem itile amahon athilto dohsau anei jat u chu atam lheh jeng tan. Natoh ding jouse josohna dingin jong alhingset jeng tan ahi. Houbuh kisahdoh. Natong ho lah a thilbol thei cheh pasal sese chun pondal 10 amang uvin, ponbuh chu asong tauve. Hichea pondal a aman ho chu lhuhsa tupat jenga kikhong adum le asandup chule asan aothim cheh ahin, khutthemna tah a cherub lim tampi kijem pah soh hel a ahi. Pondal khat cheh chu adung tong 20 le tong 8 alhingin, availam pondal khat chu tong 4 4 alhinge. Hitichun pondal ho chu akibang soh kei uvin ahi. Chuin aman pondal nga chu pondal khat le khat akilmat cheh in, chule adang pondal nga ma jong chu pondal khat le khat akilmat cheh kit e. Chuin amasa pondal kijong jon lah a apamnung pen geigol a chun abilhom tampi adum jengin asemin, hitobang chun pondal gol ni lhinna akijong jon lah a pondal pamnung pen geigol a jong chun abilhom tampi adum man asempeh e. Hitichun pondal jong jon masa a chun abilhom 50 asempeh in, chutobang ma chun pondal kijong jon gol ni lhin a jong chun abilhom 50 ma asempeh in ahi. Hiche abilhom chengse chu khat le khat kimaito cheh ahiuve. Hichun aman jong sana kol 50 akolin, hiche sana kol chengse chun pondal ho chu khat le khat akilmat soh kei in ahile, houbuh chu buh khat seh bou ahung hidoh tan ahi. Aman houbuh chunga chu ponbuh a son dingin kelchate mulin pondal agong kit in, hitichun pondal 11 asemdoh tai. Pondal khat cheh chu adung tong 30 alhingin, chule pondal khat cheh chu avai tong 4 4 alhingin ahi. Hitichun pondal 11 chu alet aneo akibang soh kei e. Aman pondal nga chu khat le khat akilmat soh kei in, chule pondal amoh chengse gup chu khat le khat akilmat soh kei kit e. Chuin aman pondal gol masa a pondal ponung pen among geigol a chu abilhom 50 asemin, chule akijop matpi ding pondal dang ho mong geigol a jong chun abilhom 50 ma asempeh in ahi. Chujouvin ponbuh chu buh khat seh a akisondoh theina dingin akilmat ding sumeng kol 50 asempeh in ahi. Chuin ponbuh khuna ding chun kelngoi chal ho vun ho chule kelcha vun ho a kijul nemsa chengse achung khuna dingin asem tai. Chujouvin aman jong houbuh a pang ding chun akitung jang kei ding akung phabep pi thing kithing jeng asuin ahi. Akung khat chu adung tong 10 alhingin, akung khat khat chu avai tong 1 le tong 8 alhinge. Akung khat cheh chun akitona ding among teni a ako le abil anei cheh in, hichea chu kijop mat mat a ahi. Houbuh a pang ding akung jouse chu hitobang chun asem soh kei in ahi. Houbuh a pang ding thilkung ho chu hitia hi asem ahi. Lhanglanga pang ding akung 20 ahin. Chule aman akung 20 a pang ding chun dangka akitunna ding ako le abil tomna ding chun 40 asemin, Kum khat a ako le abil a pang dinga chu atomna ni cheh asem ahi. Hitabanga chu akum khat dinga jong chu atomna ni mama ahi jia, chule houbuh langkhat a pang ding chun sahlam gol a chun aman akung 20 ma asem kit in, akitunna diu khom tomna dangka a kisem 40 chutoh khom khat dinga atunna ni ni ding, chujongle akum khat cheh dinga chu atunna ni mama asem in ahi. Chuin houbuh anung langa pang ding chun aman akung gup asempeh in, houbuh tom lang aning teni a pang dingin akung ni mama asem kit in ahi. Hiche akung ho chu abul lam achom chom ahinan, alu lam chu avel kul masapen a chu kijop mat cheh ahiuve. Hitichun aning teni a pang ding chun akung teni chu hitabang chun asem tai. Hichea chun akitunna dangka chutoh kisim tha cheh in akung get alhing tai. Akung khat a pang dingin akitunna ni ni ahin, abonchan akitunna 16 alhing e. Chujouvin aman thing githing in golvai asuiyin, houbuh langkhat a pang ding akung chengse a ding chun golvai nga asuiyin ahi. Chutima chun houbuh langkhat lama pang ding jong chun akung jouse din golvai nga ma asuiyin, houbuh lhum lam anung lama akung chengse a pang dingin jong golvai nga ma asuiyin ahi. Chuin aman alai gol a dingin among langkhat a kona alangkhat mong lang geiya gol pai din, akung ho akim lai geiya pang dingin alai gol khat asui e. Hitichun akung sese chu sanan atom jol soh keiyin, chule asana kol chengse jong chu agolvai ho khut a matna dingin asemin, chutichun golvai chengse jong chu sanan atom jol soh kei e. Abuh khuna dingin aman pon dum le pon sandup, asan aothim chule tupat pon nem akhongin, hiche pon lukhuna chu khut themtah in cherub lim tampi akhui khumin ahi. Chule hiche a pang ding chun thing githing cheh khom li asuiyin, hiche khom ho chu sanan aloi jol selin ahi. Hiche ho kikhaina ding akol ho chu sana jeng ahin, chujongle akhom li ding chun atunna ding dangka khom todop li alha jolin ahi. Aman ponbuh kotdal pon dingin adum le asandup, asan aothim chule lhuhsa tupat a kikhong pon akhongin, hiche chu heujangin phatechan akijem pah bet jengin ahi. Chule akhom li jong chu akikhaina ding dol akol chengse chutoh ahi thauve. Aman akhom lujum chengse le akitomatna chengse chu sanan atom soh keiyin, akitunna ding khom todop nga vang chu sum-eng jeng ahi. Bung 37na. Thusom thingkong kisemdol. Bezalel chun thingkong ding chu thing githing jengin asemin, adunglam tong ni le tong keh alhingin, availam chu tong khat le tong keh alhinge. Chule atun chu tong khat le tong keh ma alhingin ahi. Chuin aman asung le apo chu sana thengselin atom jolin, akimvel a chun sanan ajempol chetnin ahi. Chule aning li a pang dingin sana chaokol li alhan, apang langkhat a chaokol ni apangin, apang langkhat ma chaokol ni ma apange. Chuin moljol ni asuiyin, athing chu thing githing ahin, hiche jong chu sanan atom jolin ahi. Chule thingkong putna dingin moljol teni chu thingkong pang langto a chaokol li sunga chun athil lut in ahi. Chujouvin sana thengselin hepi touna khat asemin, adung chu tong ni le tong keh alhingin, availam chu tong khat le tong keh alhinge. Chule sana sehcha a kikhengsan cherub lim ni asemin, hepi touna mong lang teni a chu hiche cherub teni chu asem ahi. Among langkhat a chun cherub khat atouvin, among langkhat ma chun cherub khat ma atouve. Among lang teni a chun aman cherub teni chu hepi touna chutoh tikhat in asemdoh jengin ahi. Cherub teni chun alhaving teni chunglam ngan ajah lhonin, hepi touna chu alhaving tenin alehu lhone. Chule amani chu amai le amai akingatto lhonin ahi. Cherub teni maiyin hepi touna lam chu angan ahi. Dokhang kisemdol. Bezalel chun dokhang jong chu thing githingin asemin ahi. Adunglam tong ni alhingin, availam tong khat lhing ahin, chule atun chu tong khat le tong keh alhinge. Chule dokhang chu sana thengselin atom jol selin, ageigol a chun sana kijempol abehpeh in ahi. Chule dokhang kimvel kol chun akol ding khutchong tibep khat asempeh in, hiche akol jeng jong chu akimvel kolin sanan ajempah bet jengin ahi. Aman dokhang a manchah ding chun sana chaokol li alhan. Hiche chaokol ho chu dokhang ning li a akeng li a chun abahpeh in ahi. Chule chaokol ho chu akol chutoh kinaitah in akibatnin, hiche ho chu dokhang putna dinga moljol teni thillutna pang ding ahiuve. Hitichun aman dokhang putna dingin thing githing jengin moljol asuiyin, abonchan sanan atomjol cheh in ahi. Chujongle aman dokhang chunga manchah ding jouse jong chu sana thengselin asemin, akong ho ahin, gimnamtwi halnamna ding lheng ho ahin, chule akhon ho jong lengpitwi chapna ding khonjom ho chu abonchan sanan atom sohkeiyin ahi. Thaomeikhom kisemdol. Bezalel chun thaomeikhom ding jong sana thengselin asemin ahi. Thaomeikhom tuna ding le aputna ding moljol jong chu phatecha sehcha a kikhengtohsa cheh ahi lhone. Alutom le alujum dung ho chule apahcha chengse chu aboncha athaomeikhom chutoh tikhat hicheh ahiuve. Thaomeikhom ajet le aveiya konin abah thum thum ahung kehdoh in, hitichun abah agomin gup alhinge. Alangkhat a abah thum chun jonmut ga banga kisem achal thum le alujum chutoh chule apah toh anei cheh in, alangkhat bah thum a jong chu chutobang ma chun jonmut ga tobanga achal thum le alujum toh chule apah chutoh anei cheh uve. Hitobang chun thaomeikhom a kon chun abah gup chu ahung kitungdoh uvin ahi. Athaomeikhompi mongmong chun jonmut ga tobanga kisem achal li aneiyin, alujum le apah chutoh ahithah cheh in ahi. Chule thaomeikhom a kona hung kehdoh cheh abah gup sunga abah tu khat khat noiya alujum cheh chutoh tikhat ahidoh peh cheh in ahi. Alujum le abah chengse jong chu akhom chutoh tikhat ahi sohkei uvin ahi. Athaomeikhom pumpi chu sana thengsel sehcha a kikhengtohsa pumkhat sehseh bou ahi. Hitichun aman thaomei sagi chutoh, ameikhao chetanna chengse chutoh chule adopna ho chu sana thengsel cheh in asemin ahi. Hiche thaomeikhom chu ahin, amanchah ding jouse chutoh ahin, sana thengsel talent khat a asemdoh ahi. Gimnamtwi halna maicham. Bezalel in gimnamtwi halnamna dingin maicham khat thing githing jengin asemin ahi. Amaicham chu adunglam tongkhat alhingin, availam jong tongkhat ma alhingin ahi. Maicham chu abemin aning li nei ahin, atun chu tong ni asange. Chule asaki chengse jong chu amaicham chutoh tikhat ahi jenge. Aman maicham chu sana thengselin atomjol sohkeiyin, achunglam jong ajet avei apang teni jong chule asaki chengse jong atom sohkeiye. Chuin akimvel lhung sohkeiyin sana kijempah bet khat abehpeh in, hiche sana kijempah noiya akol chunga pang ding chun aman sana chaokol ni asemin, akilangton akhaiyin, maicham putna man dingin abildin apansah in ahi. Hitichun aman amoljol ho jong chu thing githing jengin asemin, sanan atom sohkeiyin ahi. Kinu ding thaotwi le gimnamtwi kisemdol. Bezalel chun kinu ding thaotwi jong asemin, chule gimnamtwi thengset jong halnam ding asemin, thao semthempa thilsem bangtah in asemdoh in ahi. Bung 38na, pumgo thilto govamna ding maicham. Bezalel chun thing githing jengin pumgo thilto govamna ding maicham jong asemin ahi. Maicham chu adung tong nga alhingin, avai tong nga ma alhingin ahi. Amaicham chu abemin aning li nei ahi, chule atun chu tong thum asangin ahi. Maicham ning li a chun aman saki li asempeh in, asaki ho chule maicham chu tikhat ahin, chule maicham chu aman sum-eng in atomjol selin ahi. Chuin maicham a manchah ding jouse jong asem sohkeiyin, bel ho jong, vutkhe ho jong, kong ho jong, sumkhe kaopal ho jong, chule khangbel ho jong asem sohkeiyin ahi. Hichengse chu aboncha sum-eng jenga kisem ahiuve. Aman maicham a pang ding chun thuhkhuh khat asemin, thuhjol noiya chun akimlai don geiyin sum-eng kipheh khat hi apansah in ahi. Chule ajol ho dopna ding aning li nei ahi. Chule atun chu tong thum ding chun sumkol li alhan ahi. Hiche thuhjol chengse jong chu thing githing jenga asuiya aboncha chu sum-eng jenga atomjol sohkei ahi. Chuin aman maicham jet le veiya kibat sumkol chengse sunga chun ajol ho chu athil lut in, aputna nei dingin asempeh in ahi. Maicham chu atonsah in agei ahoipeh in ahi. Kisilna kong kisemdol. Bezalel chun kikhopna ponbuh kotpi phungbula lhacha a pangji numei ho phatvet tokhom ho a kona chun kisilna kong khat le akong tunna ding chun sum-eng jengin asemdoh nan ahi. Houbuh pal kikaikhum. Bezalel chun in kimpal jong akaiyin, pal lhanglama khai dingin pondal chengse chu tupat pon nem jenga kikhong ahin, tong 100 alhingset in ahi. Apalkhom chengse chu 20 alhingin, atunna ding 20 mama alhingin, sum-enga kisem ahi cheh uvin. Ahin apalkhom chengse akikhaina ding abil ho chule akituna ding jouse chu dangka jeng jeng ahi. Chule palsah lama ding jong chu tong 100 ma ahin, apalkhom jong 20 ahin, atunna ding jong 20 ma ahin, sum-eng jenga kisem ahi. Ahin apalkhom ho khaina ding abil ho chu ahin, akituna ding chengse chutoh ahin, abonchan dangka jenga kitom ahi. Chutengle lhumlam pala khai ding pondal jong chu tong 50 alhingin, apalkhom jong 10 ahin, akhom tudop jong 10 ma alhinge. Palkhom khaina ding abil ho le akituna ding jouse chu dangka jenga kitom ahi cheh uvin ahi. Chule amailam niso lama pang ding pondal jong chu tong 50 alhingin ahi. Kelkot a pang ding alangkhat a khai ding pondal chu tong 15 alhingin, apalkhom thum ahin chule akhom tunna ding jong thum ma ahi. Chujongle kelkot langkhat lama ding jong chu chutima chu ahin, kelkot a kona hilam jong khulam jong apal kimsoh a chu amai lama chu alang langa pondal tong 15 ahi cheh in, akhom thum thum le atunna ding atodop thum thum toh ahi. Palkim lhungkeiya dah ding pondal chu aboncha tupat pon nema kikhong jeng ahi. Chutengle palkhom chengse dinga khom tudop chengse jong chu sum-eng jenga kisem ahin, apalkhom ho khaina ding abil ho le akituna ding chengse vang chu dangka jenga kitom ahin, chule akhom lujum lai kitomna jouse jong chu dangka mama ahi. Hitia chu palkhom jouse chu aboncha atomat ding jouse chu dangka jenga kitom jol cheh ahiuve. Palmaiya kelkot phunga dah ding pondal chu phatah a adum le asanduh, asan aothim, tupat jeng heu janga kijem pah bet ahi. Apondal chu asaodan tong 20 alhingin chule availam letdan le asandan chu tong 5 5 alhingin ahi. Hiche palkima kikhai ho chutoh kitoh a kibol jong ahi. Kelkot a pang palkhom chu li alhingin, akhom tunna chengse jong chu sum-eng jenga kisem ahin, akikhaina diu abil ho chu dangka ahin, alujum lai kitomna le atomatna dinga kitomna jouse jong chu dangka jeng ahi. Hitichun houbuh khaina ding le akimvela pal lhungkeiya pondal khaina ding jouse abonchan sum-eng jeng jenga kisem ahi soh keiuve. Munthenga songnal kimang. Thil hicheng hi houbuh hettohsahna, houbuh dinga Mose thupeh a kona kisimtoh, thempu Aaron chapa Ithamar phatsah dungjuiya Levi ho natohna dinga kisemdoh jat thil keu ahi. Judah phunga mi Hur chapa Uri chapa Bezalel chun Pakaiyin Mose athupeh chengse chu abonchan abol soh keiyin ahi. Chule amatoh natong khoma pang chu Dan phunga mi Ahisamach chapa Oholiab kitipa, mi khut themtah le thilgon je themtah, patdum le patsandup chule patsan aova, chujongle tupatna ponjep dol themtah ahi. Muntheng semdohna dinga apumpia sah jouhelna ding kham alou alanga kimang sana jouse chu abonchan munthenga kimang sekel dungjuiyin thilto khomna a kona kidongdoh sana chu talent 29 toh sekel 730 alhingin ahi. Chutichun khompi pumpi akisimtoh dungjuiya kidongdoh dangka jong chu talent 100 toh sekel 1775 alhinge. Hiche jong chu munthenga kimang sekel dungjuiya kite mama ahi. Akidondol jong chu munthenga kimang ji sekel dungjuiya sekel keh khat beka kiti khat cheh a chu mi khat khat a kidonga, min kisimna a kum 20 a lhah chunglam sea lhah kidong ahin, mihem 63,550 a kona kidongdoh ahi. Dangka talent 100 chu munthenga manchah ding, khomtudop ho le achunga khona pondal chengse a pang dinga kilhahpeh ahi. Khomtudop khat ding lhahna a chu talent 1 lut jeng ahin, khomtudop 100 lhahna a chu talent 100 kimanga ahi. Chuta chu sekel 1775 chu Bezalel chun khom ho akikhaina ding abil ho semna le akhom muh chengse toh, akhom tomatna among chengse tomjolna toh aman ahi. Chule sum-eng hung kidongdoh chu talent 70 le sekel 20,400 alhinge. Hicheng chun Bezalel in kikhopna ponbuh kotpi todoh asemnan, sum-eng maicham asemnan, hiche maicham a pang ding sum-eng thuhjol le maicham a manchah ding thilkeu jouse asemnan ahi. Pal kimvel lhunga khom todoh chengse jong asemnan, kulpi kelkot phunga khom todoh chengse jong asemnan, ponbuh a thilkhaina jouse toh pal kimvel lhung keiya thilkhaina chengse jong asemnan ahi. Bung 39na. Thempu ho von kisemdol. Natong ho chun mun thenga kin bol tenga manchah dingin adum le asandup chule asan-ao thima kihala kikhong hoitah a kikhong ponsil ho chun von ding ho chu akhui uvin, hitichun Pakaiyin Mosi athupeh bangbang chun Aaron dingin kivonna theng ho chu asempeh uvin ahi. Hitichun Bezalel chun konggah jeng jong chu sanan asemin, adum le asandup, asan-ao thim chule lhuhsa tupatnin ajemin ahi. Chule sana halsi chu hoikeiya alim kigongsa khat themtah a thil kibol lim banga adum le asandup, asan-ao thim chule lhuhsa tupat a khuisoh kei dingin patjang ti chengchengin sehchan akhengkheng uvin ahi. Chujongle konggah khaina ding chun lengkouva khaina ding agen ho jong asem uvin, among tenia chun ajopmat uvin ahi. Chule konga kigahna dingin jong hiche tobang thila kisem le khutthemna kibanga kisem, phatecha kiphehchal chep a akisemin sana jeng ahin, adumin, asandumin, asan-ao thimin chule lhuhsa tupat a kisem ahi. Hiche jong chu Pakaiyin Mosi athupeh bangbanga kisem ana hi. Amahon onyx song ho chu agong masauvin, sana gui chun agoltoh uvin, mohor kinamna kisem bang khun, hiche sana gui chun song mantam chunga chun Israel chate min jat dungjuiyin agoltoh soh keiyuvin ahi. Chuin Bezalel in aboncha chun konggah lengkouva akikhaina agen ho chunga chun Israel chate geldoh jingjing na dingin agol soh keiyin ahi. Hiche jong chu Pakaiyin Mosi athupeh bangbanga abol u ahi. Bezalel in konggah kisemna tobang bang chun ompho jong chu sana le adum, asandup, asan-ao thim chule lhuhsa tupatnin asemin ahi. Ompho chu aning li nei ahin, hitia chu ompho chu thonia kisem ahin, akilhep tengle adung jong avai jong khap khat khat ahi cheh jin ahi. Chule hiche ompho chunga chun song mantam jeng gol lin agol uvin, gol masa chun sardius song, topaz song, songdul song agol uvin, gol ni lhinna a chun emerald song, sapphire song chule songval song agol uvin, gol thum lhinna a chun aiha song, hipi song chule langbel song agol uvin, gol li lhinna a chun song kangchang toh, onyx song toh chule samphai song toh agol uvin ahi. Aboncha chun sana guijin akanbeh soh keiyuvin ahi. Hitichun ompho chunga chun Israel chate min jat dungjuiyin song mantam 12 akigolin, amin cheh toh akisuttha cheh in ahi. Song khat cheh chu mohor kisem tobang cheh ahiuvin, abonchauva chu Israel phung 12 dinga chu amin cheh chutoh kibehtha cheh ahiuve. Chuin thilbola pang ho chun ompho chunga pang ding chun sana thengsel khao kiheh bangbangin ahehlhap uvin, chujongle sana gui jang ni le sana kol ni jong asem uvin, hiche sana kol teni chu ompho ning among agei teni a chun abat uvin ahi. Chujouvin ompho mong aning teni a kibat sana kol teni sunga chun sana jang teni chu athillut kit uvin ahi. Sana khao jang teni mong teni chu amahon sana gui teni chutoh ajopmatsau ahitan. Hijeh chun konggah lengkouva kikhaina agen teni a chun ompho chu amalama abehpeh uvin ahi. Chuin amahon sana kol ni asem uvin, hiche teni jong chu ompho mong agei teni asunglam konggah bantah a chun athillut uvin ahi. Chule sana khao jang kol ni ma asem uvin, ani gelin lengkouva konggah kikhaina teni noilam jep, amasang lam khutthem tah a kiphehchal chep konggah toh kijopmatna chung jep a chun akhitmat uvin ahi. Chuin amahon ompho chu patjang dum khat in chaokol ho chun athil uvin, konggah a chaokol ho chutoh athilmat uvin ahile, hiche phat chun khutthem tah a kiphehchal chep konggah gen chunga chun akijam det cheh jengin, hijeh chun konggah a kon chun ompho chu akikhangdoh jing thei tapon ahi. Pakaiyin Mose thu anapeh bangbanga chu abol u ahi. Bezalel chun adum jenga kikhong ponin thempu von din sangkhol chol khat jong asemin, hiche sangkhol chol sunga lutdoh lele na ding chu a-eh theilou helna dingin von dangdang kibolna bangin ageigol chengse akiphel soh keiyin ahi. Sangkhol chol anoilam among geigol a jong chu patdum le patsandup, patsan aothim chule tupat lhuhsa kolbuthei changlim akijem pah lhung keiyin ahi. Chuin amahon sana thengsel in changeng tampi asem uvin, hiche changeng ho chu sangkhol chol mong gei gol a kolbuthei kibat phei phei ho, hiche kolbuthei ho kah kah a chun abat phei peh uvin ahi. Hitichun changeng khat akiba le kolbuthei khat akibat in, changeng khat akiba kit le kolbuthei khat akibat kit in, hitia chu thempu kin bolna man ding sangkhol chol gei gol lhung kei a chu kibat lhung kei ahi. Pakaiyin Mosi ana thupeh bang banga kibol mama ahi. Thilbol a pang ho chun Aaron le achapate dingin sangkhol len jong tupat lhuhsa jengin akhonpeh uvin ahi. Chule dilkop ding jong tupat lhuhsa kikhong, lhuh ding jong tupat lhuhsa ahin, chule toka chol ding jong chu tupat phatah a kilhuhsa a kikhong ahi. Hitichun konga kigah ding jong chu tupat lhuhsa, adum le asandup, asan aothim, phatecha hiujanga kijem pah vet ahi. Hitia chu Pakaiyin Mosi athupeh bang banga abol u ahi. Natong thilbol ho chun lallukhuh theng ding jong chu sana thengsel apeh in asem uvin, achunga chun lekha jep asun uvin, mohor a kinam bang bang khun Pakaiya atheng tin akijih doh in ahi. Chule hiche lukhuh peh chu patjang dum khat in dilkop chunga kanbehna dingin akhai uvin ahi. Hitia chu Pakaiyin Mosi athupeh bang banga chu abol u ahi. Houbuh manchah thilkeu ho. Hiti hin kikhopna ponbuh a houbuh sahdohna dinga natoh thilbol abonchan akijou soh hel tan. Israel chaten jong Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin abonchan atongdoh soh hel tauve. Hitichun amahon anatoh ana chai soh tauvin ahi. Chuin amahon Mosi henga houbuh ding jong ponbuh le amanchah athilkeu jouse ahin, akhaina ding abil ho chu ahin, athilkol chengse ahin, banggol ho ahin, akhum ho ahin, chule akhum tudop chengse ahin, ahin choi uvin. Achung khuna ding julnemsa kelngoi chalte le kelchalte vun ho ahin, pondal chung khuna ding ahin, hettohsahna thingkong ahin, thingkong putna moljol teni le hepi touna ahin, dokhang le athilkeu manchah jouse toh, changlhah thilto ahin, sana thengsel a kisem thaomei khom, thaomei chengse toh, athaomei ho chu agolgol a kigoltohsa ahin, amanchah chengse toh ahin, chule vah ding thaotui toh ahi. Sana a kisem maicham le kinu ding thaotui toh, halnam ding gimnamtui toh, ponbuh a dah ding pondal toh ahin, sum-eng maicham ahin, chuche maicham a kimang sum-eng thuhjol ho ahin, athuhjol ho le amanchah jouse toh ahin, kisilna kong le akitunna ahin, palgol a khai ding pondal chengse toh ahin, palkhum jouse ahin, palkhum tunna ho ahin, kulpi kelkotna dah ding pondal le akhaojang ho ahin, akhaina ding abil ho chu ahin, chule houbuh a kinbolna ding jouse le ponbuh kikhopna in a kinbolna manchah ding jouse chutoh ahin, munthenga kinbolna dinga manchah dinga hoitah a kikhong von jouse, thempu natoh atohna diuva Aaron le achapate kivonna theng ho chu ahin, abonchan ahin choi soh kei uvin ahi. Pakaiyin Mosi athupeh chengse chu abonchan athupeh bang bangin Israel chaten toh ding chan chu atong soh kei uvin ahi. Hichun Mosi in natoh chu abonchan aven ahile, vetan, Israel chaten abonchan ana tong soh hel tauve. Pakaiyin athupeh bang bang chun amahon ana bol soh hel uvin ahi. Hijeh chun Mosi in jong amaho chu abonchauvin phatthei aboh soh kei in ahi. Bung 40na. Houbuh kitundoh le kithenso. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati: Lha masa sunga nikho masa ni le nangman kikhopna ponbuh a houbuh chu natundoh ding ahi. Houbuh sunga chu hettohsahna thingkong nakoi a, chutengle thingkong chu pondal nadahkhum ding ahi. Chule dokhang jong nahin putlut a, agon bang banga chu nagoltoh soh kei a, chujongle thaomei khom jong nahin doplut ding, athaomei chengse jong natundoh ding ahi. Chule hettohsahna thingkong maiya chu gimnamtui lhutna sana maicham chu natun ding, chujoule houbuh kotpi phungbula dah ding pondal chu nadahpeh ding ahi. Hitia chu kikhopna ponbuh sunga houbuh kotpi masanga chu pumgo thilto govamna maicham chu nado ding ahi. Chule kikhopna ponbuh le maicham kah a chu kisilna kong chu nalui ding, kong sunga chu tui nasundim ding ahi. Chutengle akimvela chu pal nakai kimsoh a, kulpi kelkotna jong chu pondal kikhai ding jouse nakhai ding ahi. Chutah le kinu ding thaotui chu nalah a, houbuh le asunga um thil ijakai nanu soh kei ding, hitia chu houbuh le asunga thilkeu manchah jouse chu nathenso ding ahi. Hiche le chun houbuh chu atheng hiding ahitai. Nangman pumgo thilto govamna maicham le amanchah thilkeu jouse jong chu thao nanusoh hel a, chutengle amaicham chu nathenso ding ahi. Chujoule maicham chu thil theng chungnung pen hiding ahi. Nangman kisilna kong le akitunna jong chu thao nanu a, akong chu nathenso ding ahi. Chutah le Aaron le achapate chengse chu kikhopna ponbuh kotpi phungbul a chu nahin puilut a, konga twi kilui a chu abonchauva nasil ding ahi. Chule ponsil theng chengse chu Aaron nasilpeh a, amaho chu thao nanu a nathenso ding. Chutengle ama chu keima thempu a panga, keima kinbol a pang ding ahi. Hitia chu achapate jong nahin puilut a, abonchauva sangkhol len na-ahpeh ding. Apau Aaron nanu bangbanga chu amaho jong thao nanu ding. Chutengle amaho jong keima thempu a pang ding ahiuve. Hitia thao akinu nau chun amaho chu akhang khang uva a-itih chan geiya dinga thempu hitheina apeh diu ahi, ati. Mosi in hitichun abolin, Pakaiyin ama athupeh bangbang chun abonchan abolsoh keiyin ahi. Hitichun kum ni lhin kum lha masapen, chuche lha nikho masapen nin houbuh chu ana kitungdoh tan ahi. Mosi in houbuh chu ana tungdoh tan. Akhum tudop chengse ana golin, akol chengse ana tungdoh in, amoljol ho jong ana golin, apalkol jouse jong ana phutdoh soh keiyin ahi. Chuin houbuh chunga chun ponbuh chu asonkhum jengin, Pakaiyin Mosi thu ana peh bangbang chun, achunga chun ponbuh khona chu adahkhum in ahi. Chuin Mosi in hettohsahna chu alan, thingkong sunga chun akhumin, chule thingkong chunga chun moljol teni chu thil lutsan akoiyin, chule thingkong chunga chun hepi touna chu adon ahi. Hichun Mosi in thingkong chu houbuh sunga ahin polut in, chule akhona ding pondal chu adahdoh paipai in, hitichun hettohsahna thingkong chu pondal akhaiden tan ahi. Pakaiyin Mosi athupeh bangbanga chu abol ahitai. Chuin pondal kidahna polam houbuh sahlam kikhopna ponbuh sunga chun Mosi in jong dokhang chu adon ahi. Chule dokhang chunga chun Pakai angsunga changlhah chu agolgol in agolin, Pakaiyin Mosi athupeh bangbang chun abol tan ahi. Chule houbuh lhanglam dokhang mai dontah kikhopna ponbuh sunga chun Mosi in thaomei khom chu atungdoh in ahi. Hitichun Pakai angsunga thaomei jong chu atungdoh soh keiyin, Pakaiyin Mosi athupeh bangbang chun abol tai. Chuin kikhopna ponbuh sunga pondal masanga chun Mosi in sana maicham jong chu atungdoh tai. Chujouvin maicham chunga chun gimnamtui jong ahalnam paipai in ahi. Hitia chu Pakaiyin Mosi athupeh bangbanga abol ahi. Chule houbuh kotpi phunga chun Mosi in pondal adah tan ahi. Chujongle kikhopna ponbuh sunga houbuh kotpi phungbul a chun Mosi in pumgo thiltona maicham chu aphutdoh in, maicham chunga chun pumgo thilto le chang thilto atohdoh paipai in ahi. Hitichun Pakaiyin Mosi ana thupeh bangbangin abol tai. Chule Mosi in maicham le kikhopna ponbuh kikah a chun kisilna kong chu adon, kisilna dingin twi jong aluiyin ahi. Hiche twi a chu Mosi jong, Aaron jong, chule Aaron chapaten jong akhut u le akengphang u akisil cheh jiuvin ahi. Hitichun amaho chu kikhopna ponbuh sunga alut tengu hihen lang, maicham phung anailut tengu hijongle, akhut u le akengphang u akisil jiuva ahi. Hiti dinga chu Pakaiyin Mosi thu ana pehsa ahitai. Hiti hin Mosi in houbuh hihen lang maicham hijongle akimvel a chun kulpi ana kaiyin, kulpi kelkot a chun pondal ana khaiyin ahi. Hitia chu Mosi in natoh chu aboncha ana toh jou soh hel ahi. Houbuh chunga meibang lom kidal. Chutah chun meibang lomin kikhopna ponbuh chu ahin tomin, Pakai loupina chu houbuh ahung dimset jengin ahi. Chuphat in Mosi jeng jong chu kikhopna ponbuh sunga chun alut thei tapoi. Ijeh inem itile achunga chun meibang lom akidal den jengin, Pakai loupina chu houbuh adimset jengin ahi. Akholjin achai soh kahseuvin itih hijeng jongle houbuh chunga kona meibang lom chu akitoldoh tihtih le Israel chate jong chu akholjin ban mano pai dingin akitol jom paipai jiuvin. Amavang meibang lom chu akitoldoh louva ahivangle Israel chate jeng jong meibang lom kitoldoh nigeiyin ache chon deh ji tapouve. Ipi jeh inem itile akholjin chai soh kahseuvin Israel insung pumpi mitmun houbuh chunga chun sun tengle Pakai meibang lomin akidal jengin, jan tengle meikongin akong jing jin ahi.